Ils l'ont invitée, une femme de ménage noire, pour l'humilier. Eux, les riches, attendaient une employée misérable, une proie facile à moquer pour flatter leur ego. Mais ils n'avaient pas prévu Fatou. À Marseille, cette Malienne de 32 ans, au passé de chanteuse d'opéra, surgit au mariage dans une robe rouge flamboyante, telle une reine. Sa voix, son courage et un secret dévastateur renversent leurs plans, transformant leur cruauté en triomphe éclatant. Plongés dans une histoire de résilience et de dignité face à l'injustice raciale. Abonnez-vous et likez pour soutenir notre chaîne et découvrir d'autres récits inspirants. Le vent salé de la mer Méditerranée s'infiltre dans les ruelles de Vieux-Port, caressant les pavés usés et les façades blanchies par le soleil. Une odeur de poisson frit et de café amer flotte dans l'air. Fatou, 32 ans, pousse son chariot de ménage à travers le hall de l'hôtel de luxe, ses gants en caoutchouc usés, grinçant contre le métal. Ses pas sont silencieux, presque effacés, comme si elle avait appris à se fondre dans les murs. Ses cheveux afro, tressés serrés, captent un éclat fugace des lustres en cristal au-dessus d'elle. Elle essuie une tache sur le marbre, les muscles de ses bras tendus, son souffle régulier mais lourd, comme si chaque mouvement portait le poids d'une vie entière. La petite Malienne, toujours fidèle au poste, hein? La voix d'Antoine, le PDG, coupe l'air comme une lame. Il se tient à l'entrée du hall, costume gris impeccable, cheveux poivre, aisselles peignées avec soin. Ses yeux bleus, froids, glissent sur elle sans vraiment la voir. Autour de lui, 2 employés en costume, des hommes de blanc, bien sûr, ricanent à demi, leur regard glissant sur Fatou comme sur un meuble. Elle baisse les yeux, ses doigts se crispant sur la serpillière. Son cœur cogne, un battement sourd, mais elle ne répond pas. Elle ne répond jamais. Pas ici, pas à lui. « Tu as oublié un coin là-bas, près de l'ascenseur », ajoute Antoine, pointant un doigt nonchalant. « Fais attention, hein? On ne veut pas que les clients pensent qu'on engage des paresseux. » Le mot flotte, chargé de venin. Les employés échangent un regard amusé. Fatou sent une chaleur lui monter aux joues, une brûlure qui n'a rien à voir avec la fatigue. Elle hoche la tête, murmure un « oui, monsieur », à peine audible, et se détourne, poussant son chariot vers l'ascenseur. Les 2 rires étouffés la suivent comme une ombre. Dans l'ascenseur de service, elle s'appuie contre la paroi froide, le métal vibrant sous ses paumes. Elle ferme les yeux. « Pourquoi est-ce toujours moi ?» pense-t-elle. « Pourquoi est-ce toujours nous ?» Les souvenirs affluent malgré elle. Bamako, la chaleur étouffante, les nuits où elle chantait Habanera, devant une foule en liesse, sa voix vibrant comme un feu dans l'obscurité. Elle avait 16 ans, une étoile montante, promise à un avenir radieux. Puis la guerre, les cris, le sang de son père sur le sol poussiéreux. L'exil, et maintenant ceci, un uniforme gris, des gants usés et l'étiquette invisible de « l'immigré » collée à sa peau. Le ding de l'ascenseur la ramène à la réalité. Elle sort, traînant son chariot dans un couloir étroit où l'odeur de désinfectant pique les narines. Une collègue, Marie, passe sans un regard, son badge de réceptionniste scintillant sous les néons. Fatou baisse les yeux, mais ses doigts serrent l'omide, le manche du balai plus fort. Il ne me voit pas. Personne ne me voit. Mais elle sait qu'elle voit tout, les chuchotements des employés sur les primes refusées aux étrangers, les regards méprisants des clients qui demandent quelqu'un de français pour nettoyer leur chambre. Elle sait, et cela la ronge. À la pause, dans la salle de repos exiguë, elle s'assoit seule dans un coin, une tasse de café tiède entre les mains. Les autres bavardent, rient, parlent de vacances à Cassis. Personne ne l'invite à se joindre à eux. Elle sort un vieux lecteur MP3 de sa poche, glisse les écouteurs dans ses oreilles. Les premières notes de Carmen emplissent son esprit, et pendant un instant,
Elle n'est plus à Marseille. Elle est à Bamako, sur Seine, sa voix s'élevant comme une prière. Ses lèvres bougent à peine, murmurant les paroles. L'amour est un oiseau rebelle. Ses épaules se détendent, mais ses yeux brillent d'une douleur qu'elle ne nomme pas. Un raclement de gorge la fait sursauter. Antoine se tient dans l'embrasure, une enveloppe crème à la main, scellée par un cachet doré. Ses lèvres esquissent un sourire qui ne monte pas jusqu'à ses yeux. « Fatou », dit-il, sa voix mielleuse, presque théâtrale. « Une petite surprise pour toi. » Il tend l'enveloppe et les autres employés se taisent, leurs regards curieux fixés sur elle. Elle essuie vite ses doigts tremblant légèrement en prenant le papier épais. Le mot « invitation » brille en lettres cursives, sous la lumière. « C'est pour mon mariage », ajoute Antoine, son sourire s'élargissant, mais ses yeux sont durs, comme s'il savourait un secret. À Calanque, ce samedi, on veut montrer qu'on apprécie tout le monde ici, tu vois? Un ricanement échappe à un employé derrière lui. Fatou sent son estomac se nouer. Elle connaît ce ton, cette lueur dans les yeux d'Antoine. Ce n'est pas une invitation, c'est une arme. « Merci, monsieur », murmure-t-elle, sa voix plate, entraînée à ne rien trahir. Antoine hoche la tête, satisfait, et s'éloigne, laissant un silence lourd dans la pièce. Les regards des autres pèsent sur elle, certains amusés, d'autres méfiants. Elle glisse l'enveloppe dans la poche de son uniforme, ses doigts effleurant le papier comme s'il brûlait. De retour à Noailles, dans son petit appartement aux murs fissurés, elle s'assoit sur le canapé usé, l'enveloppe posée sur ses genoux. L'odeur de vanille des bougies ponchiches bon marché se mêle à celle du thé froid dans une tasse oubliée. Elle ouvre l'enveloppe, ses mains tremblantes. « Vous êtes cordialement invité au mariage d'Antoine Dubois et Claire Beaumont, Villa Calanque, samedi 18h, tenue de soirée exigée. » Les mots dansent devant ses yeux, moqueurs. Une image surgit, elle, dans son uniforme gris, entourée de robes de luxe, sous les rires étouffés des riches. Une humiliation orchestrée. Elle serre les poings, ses ongles s'enfonçant dans ses paumes. Il pense que je suis rien, une ombre, une plaisanterie. Mais alors, un souvenir perce. Sa mère, à Bamako, lui disant « Fatou, ta voix est ton pouvoir, personne ne peut te l'enlever. » Elle se lève, traverse la pièce, ouvre une boîte en bois, cachée sous son lit. À l'intérieur, une photo jaunie. Elle, à 16 ans Bali, en robe rouge, chantant sous les étoiles. Ses doigts effleurent l'image, et quelque chose se réveille en elle. Pas de la colère, pas de la peur, mais une étincelle, vive, dangereuse. Elle lève les yeux vers le miroir fêlé, accroché au mur. Son reflet la fixe, fatiguée mais fière. Ils veulent me voir tomber. Mais je ne suis pas leur jouet. Son souffle s'accélère, son cœur bat plus fort. Elle sait ce qu'elle doit faire. Pas pour eux, pour elle. L'appartement de Fatou à Noailles sent l'humidité et le thé froid. Une ampoule nue clignote au-dessus de la table, jetant des ombres sur l'enveloppe crème qui repose là, son cachet doré scintillant comme une provocation. Fatou, assise, fixe l'invitation, ses doigts crispés sur les bords de la chaise en plastique. Son cœur bat à un rythme irrégulier, comme un tambour qui hésite entre révolte et résignation. C'est un piège, pense-t-elle, ses lèvres pincées. Un jeu cruel pour me ridiculiser. Elle y imagine les rires, les regards en coin, les murmures des riches en robe de soie et costumes taillés sur mesure. Elle, dans son uniforme usé, serait une tache dans leur tableau parfait. Elle se lève d'un coup, ses pas lourds, résonnant sur le lino usé. Ses mains tremblent en ouvrant un tiroir, cherchant quelque chose, n'importe quoi, pour chasser cette brûlure dans sa poitrine. Une vieille cassette glisse entre ses doigts, étiquetée d'une écriture maladroite. Fatou, Bamako, 2013. Elle la fixe, ses yeux s'embuant.
Habanera. Sa voix, autrefois, emplissait l'air comme une tempête, libre, indomptable. Maintenant, elle n'est dire plus qu'un écho, enfermée dans du plastique bon marché et des souvenirs qu'elle n'ose plus toucher. Un coup à la porte la fait sursauter. « Fatou ?» La voix d'Awa, rauque et chaude, traverse le bois. Fatou essuie ses yeux d'un revers de main, range la cassette et ouvre la porte. Awa, la trentaine, dreadlock noué haut, entre avec un panier de beignets maliens encore chaud. « T'as une tête à faire peur, ma belle, » dit-elle, posant le panier sur la table. Ses yeux tombent sur l'enveloppe. C'est quoi ça? Fatou hésite, sa gorge serrée. Puis, elle pousse l'enveloppe vers Awa. Une invitation, le mariage d'Antoine, à Calanque. Elle crache les mots comme s'ils avaient un goût amer. Awa fronce les sourcils, lit le carton en silence, puis éclate d'un rire sec. « Ce type, il t'invite, toi ?» Elle secoue la tête. « Fatou, c'est pas une invitation, c'est une insulte. »« Je sais, » murmure Fatou, ses doigts triturant l'ourlet de son pull. « Il veut que je sois à leur blague, que je m'assoie là, en uniforme, pendant qu'il rigne. » Sa voix tremble, mais ses yeux brillent d'une lueur dure. Awa s'assoit, croise les bras, son regard perçant. « Et tu vas y aller ?» Fatou détourne les yeux, fixe la fenêtre où les néons de Noailles clignotent dans la nuit. Elle pense à Antoine, à ses remarques. « Fais attention, la petite malienne, ne salis pas mon hôtel. » À la façon dont il la regarde, comme si elle était moins qu'humaine. Elle pense à Claire, la fiancée, qui l'a toisée hier dans le hall, disant d'un ton mielleux « J'espère que tu sauras te tenir, hein? On ne voudrait pas gâcher l'ambiance. » Chaque mot était une aiguille, plantée avec précision. « Oh, si je n'y vais pas !» dit Fatou, sa voix basse, presque un chuchotement. « C'est comme si j'acceptais, comme si je disais qu'ils ont raison, que je ne vaux rien. » Ses poings se serrent, ses ongles s'enfonçant dans ses paumes. Awa se penche, pose une main sur son bras. « Et si tu y vas, tu fais quoi? Tu te laisses humilier ?» Fatou secoue la tête, un sourire amer aux lèvres. « Non. » Elle se lève, traverse la pièce, ouvre la boîte en bois sous son lit. La photo jaunie réapparaît. Elle, à 16 ans, sa en robe rouge, chantant sous un ciel étoilé, à Bamako. Ses doigts effleurent l'image et son souffle se coupe. J'étais quelqu'un, Awa, quelqu'un qu'ils ne peuvent pas imaginer. Awa s'approche, regarde la photo, ses yeux s'écarquillant. C'est toi? Elle siffle doucement. Tu étais une reine. Fatou hoche la tête, ses yeux fixés sur la jeune fille dans la photo. J'étais une chanteuse d'opéra. À Bamako, j'avais une voix. Puis la guerre, sa voix se brise. Tout a disparu. Mon père, ma maison, mon avenir. Ici, il ne voit gamo que l'uniforme. Awa s'assoit sur le lit, ses dreadlocks balançant. Alors, montre-leur, va à ce mariage. Pas pour eux, pour toi. Fatou secoue la tête, un rire amer lui échappant. Avec quoi, je n'ai rien apporté, rien qui appartienne à leur monde. Awa sourit, un éclat malicieux dans les yeux. Tu crois que notre communauté va te laisser tomber? J'ai une idée. Elle passe la soirée à parler, les beignets refroidissants sur la table. Awa évoque Amadou, un couturier de la plaine, connu pour mélanger wax malien et haute couture française. Il te fera quelque chose qui les fera taire, promet-elle. Fatou hésite, ses doigts crispés sur la photo. Et si je ne suis plus cette fille, pense-t-elle. Et si ma voix ne suffit pas? Mais alors, elle se souvient de sa mère, ses mots résonnant comme un mantra. Ta voix est ton pouvoir, Fatou. Personne ne peut te l'enlever. Elle lève les yeux vers Awa. D'accord, je vais y aller. Sa voix est ferme, mais son cœur bat à tout rompre. Mais pas comme ils l'attendent. Awa tape dans ses mains, un rire éclatant. Voilà ma Fatou, on va leur montrer ce qu'une malienne peut faire. Fatou se lève, traverse la pièce, ouvre une armoire branlante.
À l'intérieur, un vieux lecteur MP3, poussiéreux mais intact. Elle glisse les écouteurs, appuie sur play. Les premières notes de Habanera s'élèvent et sa gorge se noue. Elle ferme les yeux, sa voix intérieure murmurant les paroles que nul ne peut apprivoiser. Ses épaules se redressent, son souffle s'approfondit. Elle sent l'étincelle grandir, une flamme qu'elle croyait éteinte. Mais alors, un autre souvenir surgit, plus dangereux. Sophie, la fille d'Antoine, croisée l'an dernier lors d'une manifestation à la plaine. Blessée, tremblante, elle avait trouvé refuge dans le centre communautaire de Noailles. Fatou l'avait soignée, écoutée, sans jamais révéler son lien avec Antoine. Sophie, avec ses idéaux de justice, méprisait les idées de son père. Fatou n'avait rien dit, par prudence. Mais maintenant, cette vérité est une arme. Il ne sait pas, pense-t-elle, un sourire discret se dessinant. Il ne sait pas que je connais sa honte. Elle range la photo, referme la boîte. L'enveloppe repose sur la table, toujours menaçante mais moins lourde. Ils veulent me briser, pense-t-elle, ses yeux brillants dans la pénombre. Mais ils ne savent même pas qui je suis. Elle se tourne vers la fenêtre, où les lumières de Noailles dansent comme des étoiles. Une tempête se prépare en elle, prête à éclater. Le soleil matinal se ferait un chemin à travers les rideaux usés de l'appartement de Fatou, jetant des rayons poussiéreux sur le sol en lino. Elle est assise sur son lit, la boîte en bois, ouverte devant elle, ses doigts tremblants effleurant la photo jaunie. Bamako, 2013, elle, 16 ans, en robe rouge, le menton levé, la foule à ses pieds. Sa voix d'alors, claire, puissante, indomptable, résonne encore dans sa tête, comme un fantôme qu'elle n'ose plus invoquer. Habanera. Les notes de Carmen dansent dans son esprit, mais chaque mesure ravive une douleur. Le cri des bombes, l'odeur de la fumée, le visage de son père, figé à jamais dans la poussière. Elle referme la boîte d'un coup sec, le bois claquant comme une porte sur le passé. Je ne suis plus cette fille, pense-t-elle, ses lèvres pincées. Mais ses mains, calleuses d'années, à frotter le marbre de l'hôtel de luxe, tremblent encore. Elle se lève, traverse la pièce minuscule, ses pas lourds sur le sol inégal. L'enveloppe crème, toujours là sur la table, semble la narguer. Calanque. Samedi. Tenue de soirée. Les mots sont une gifle, un rappel de ce qu'Antoine attend. Son humiliation, servie sur un plateau d'argent devant ses invités. Un coup de fil interrompt ses pensées. « Fatou, t'es prête ?» La voix d'Awa, vibrante, éclate dans le combiné. « Amadou nous attend à la plaine. Bouge-toi, on va faire des miracles. » Fatou hésite, son souffle court. « Ah, Awa, Et si je ne peux pas? Si je ne suis plus ?» Elle s'arrête, incapable de dire celle que j'étais. Awa rit, un son chaud, sans pitié. « Arrête tes bêtises, t'es toujours Fatou, viens maintenant. » La plaine, avec ses rues bordées de graffitis et ses cafés bruyants, pulse comme un cœur vivant. Fatou suit Awa dans un atelier étroit, où l'odeur de tissu et de cire d'abeille emplit l'air. Amadou, grand, dreadlocks noués en chignon, les accueille avec un sourire éclatant. « Alors, c'est toi, la reine qu'on va couronner ?» dit-il, ses yeux pétillants. Il tire un rouleau de wax malien, rouge sang, orné de motifs géométriques dorés. « Ça, c'est pour toi. On va leur couper le souffle. » Fatou touche le tissu, ses doigts glissant sur les motifs comme sur une vieille blessure. « C'est trop, Amadou, je peux pas payer. » Il balaie ses mots d'un geste. « Payer ? Ma sœur, c'est pour l'honneur. On ne laisse pas une malienne se faire marcher dessus. » Awa acquiesce, posant une main sur l'épaule de Fatou. « T'as oublié qui t'es ? Ce wax, c'est Bamako. C'est toi. » Il passe des heures à dessiner la robe. Une silhouette cintrée, des épaules structurées, un décolleté audacieux, mais digne. Amadou esquisse, ses crayons dansant sur le papier.
Pas de chichi, juste du pouvoir, dit-il. Fatou hoche la tête, mais son cœur bat à tout rompre. Et si je n'y arrive pas? Elle pense à Marseille, aux auditions ratées, au directeur de théâtre qui disait « Votre voix est trop exotique, pas assez française ». Chaque refus était un coup, la repoussant dans l'ombre. Hawa sort un collier de son sac, des perles africaines, noires et luisantes, héritées de sa grand-mère. « Ça, c'est pour toi », dit-elle, le glissant autour du cou de Fatou. Le poids des perles est étrangement réconfortant, comme un ancrage. Fatou se regarde dans le miroir craquelé de l'atelier, ses cheveux afro encore en désordre, mais ses yeux brillent d'une lueur nouvelle. « Merci », murmure-t-elle, sa voix tremblante. Mais alors, un souvenir jaillit, inattendu, tranchant. Sophie, la fille d'Antoine. L'an dernier, place de la Plaine, une manifestation contre la brutalité policière. Fatou était là, bénévole au centre communautaire de Noailles, distribuant de l'eau. Sophie, 20 ans, cheveux blonds en bataille, s'était effondrée, la cheville tordue, les yeux pleins de larmes. « Ils m'ont poussé », avait-elle murmuré, parlant des flics. Fatou l'avait soignée, écoutée, appris son nom par hasard, Sophie Dubois, la fille du PDG. Elle parlait avec rage de son père, de ses idées rétrogrades, de son mépris pour les immigrés. Fatou n'avait rien dit, par prudence, mais elle avait vu dans les yeux de Sophie une lueur d'espoir, de révolte. Antoine ne sait pas, pense-t-elle maintenant, ses lèvres se crispant en un sourire discret. Il ne sait pas que je tiens son secret. Fatou, t'es où? La voix d'Hawa la ramène. Elle cligne des yeux, revient à l'atelier. Amadou tient un croquis achevé, une robe rouge, majestueuse, un mélange de wax malien et de lignes parisiennes. « C'est toi », dit-il. Fatou hoche la tête, mais son esprit est ailleurs. Elle pense à Sophie, à Antoine, à la scène qu'elle va créer. Ils veulent un spectacle? Ils l'auront. Le soir, dans son appartement, elle sort le vieux lecteur MP3, glisse les écouteurs. Habanera emplit ses oreilles, et pour la première fois depuis des années, elle chante à voix basse, testant sa gorge. Les notes sont hésitantes, rouillées, mais elles sont là, enfouies sous la poussière. Elle ferme les yeux, sent la chaleur de Bamako, la foule qui applaudissait, son père qui souriait dans l'ombre. « Je ne suis pas finie, » pense-t-elle, sa voix gagnant en force. « Je suis toujours là. » Elle se lève, marche jusqu'à la fenêtre. Les néons de Noailles les clignotent, comme des étoiles tombées sur la ville. Elle pense à Antoine, à son sourire cruel, à ses mots, la petite malienne, qui la poursuivent comme une malédiction. Mais elle pense aussi à Sophie, à cette vérité qu'elle garde comme une arme. « Il croit me connaître », murmure-t-elle intérieurement, ses doigts serrant le collier de perles. Mais il ne cédait rien. Elle éteint le lecteur, le silence retombant comme une lame. La robe arrive demain. Les perles sont prêtes. Sa voix, peut-être, aussi. Mais une question persiste, comme une épine dans son cœur. Et si je ne suis plus assez forte? Elle secoue la tête, chasse la peur. Calanque te l'attend, Antoine l'attend. Et elle ne sera pas celle qu'ils espèrent brisée. Le crépuscule enveloppe Noailles, les ruelles vibrant des éclats de voix du marché et du cliquetis des verres dans les cafés. Fatou traverse la foule, son sac serré contre elle, le collier de perles d'Hawa pesant lourd dans sa poche. Ses pas sont rapides, mais son cœur bat plus vite encore, un mélange d'excitation et de terreur. « Je vais vraiment le faire », pense-t-elle, ses lèvres pincées. L'idée de marcher dans l'antre des riches, sous leurs regards, la fait frissonner. Mais c'est une autre image qui la pousse. Elle, à Bamako, 16 ans, sa voix s'élevant comme une tempête. Je ne suis pas finie. Elle pousse la porte du centre communautaire de Noailles, un bâtiment délabré où l'odeur de peinture fraîche se mêle à celle du thé à la menthe. Hawa l'attend,
assise sur une chaise pliante, un sourire éclatant. « T'es en retard, ma reine !» lance-t-elle, se levant d'un bond. À ses côtés, Fatime, une coiffeuse du quartier, tapote une chaise. « Viens, on va faire de toi une déesse. » Fatou hésite, ses doigts triturant le bord de son pull. « Je sais pas si... » commence-t-elle, mais Hawa l'interrompt d'un geste. « Pas de ça. Assieds-toi. » Fatime défait les tresses serrées de Fatou, ses mains agiles libérant ses cheveux afro. « On va les monter haut, comme une couronne, » murmure-t-elle, ses yeux brillants. Fatou sent la chaleur des doigts sur son cuir chevelu, un frisson de réconfort qu'elle n'a pas ressenti depuis des années. Elle ferme les yeux, laissant les voix d'Hawa et de Fatime l'envelopper. « Amadou a fini la robe, » dit Hawa, brandissant son téléphone. Une photo. Le tissu rouge sang, scintillant de motifs dorés, cintré comme une armure. Ça, c'est toi, Fatou, pas leur petite femme de ménage. Fatou rouvre les yeux, fixe son reflet dans un miroir ébréché. Ses cheveux, maintenant sculptés en un chignon majestueux, semblent défier la gravité. « C'est trop, » murmure-t-elle, sa voix tremblante. « Et si je craque ?» Fatime rit doucement, ajustant une mèche. « Craquer ? Ma sœur, t'as survécu à Bamako, t'as survécu à Marseille. Ces riches ne sont rien à côté de toi. » Hawa sort le collier de perles, le glisse autour du cou de Fatou. Les perles noires captent la lumière, lourdes mais puissantes, comme un talisman. « C'est de ma grand-mère, » dit Hawa, sa voix adoucie. Elle disait que les perles portent l'histoire. Tu portes la nôtre, maintenant. Fatou touche les perles, ses doigts tremblants. L'histoire, pense-t-elle, la mienne. Celle de ma mère, de mon père, de tout ce qu'ils m'ont pris. Un klaxon retentit dehors. Amadou arrive, un paquet enveloppé de tissu dans les bras. « Prête pour le grand final ?» demande-t-il, ses dreadlocks balançant. Il déplie la robe et Fatou retient son souffle. Le wax malien, rouge comme un feu, scintille sous les néons, ses motifs dorés dansant comme des flammes. La coupe est audacieuse, épaules marquées, taille cintrée, un décolleté qui hurle confiance sans ostentation. « Essaye-la, » dit Amadou, un éclat malicieux dans les yeux. Fatou passe derrière un paravent, ses mains moites glissant sur le tissu. Elle enfile la robe, sent le wax, épouser sa peau comme une seconde peau. Elle sort et le silence tombe. Hawa siffle, Fatime applaudit. « Mon Dieu, » murmure Amadou. Ils vont tomber à la renverse. Fatou se tourne vers le miroir. La femme qui la fixe n'est pas l'ombre de l'hôtel de luxe. Elle est grande, fière, ses yeux brûlant d'une force qu'elle croyait éteinte. « C'est moi, » pense-t-elle, son cœur cognant. « C'est toujours moi. » Mais la peur revient, sournoise. « Et les chaussures ?» demande-t-elle, sa voix basse. « Je n'ai rien. » Hawa sort une boîte usée de son sac. « Mes vieilles loups-boutins, » dit-elle avec un clin d'œil. « Pas neuves, mais elles feront l'affaire. » Fatou enfile les talons, vacille un instant, puis trouve son équilibre. Elle fait un pas, puis un autre, le claquement des talons résonnant comme un défi. « Et ta voix ?» demande Fatime, plus sérieuse. « Tu vas chanter, non ?» Fatou hoche la tête, mais son estomac se noue. Elle n'a pas chanté devant un public depuis Bamako. Les refus des théâtres marseillais, trop exotiques, pas assez françaises, lui reviennent comme des coups. Elle sort son vieux lecteur MP3, appuie sur play. Habanera s'élève et elle ferme les yeux. Sa voix, hésitante, suit les notes. L'amour est un oiseau rebelle. Les mots vibrent, faibles au début, puis plus forts. Hawa et Fatime échangent un regard, impressionnés. « Ça suffira pas, » dit Fatou, coupant la musique. « Ils vont rire. Antoine va... » Hawa l'interrompt. « Antoine, il va regretter. Tu vas chanter et ils vont écouter. » Elle se penche, son regard perçant. « Et tu sais quoi d'autre ? Tu tiens quelque chose sur lui.
Sophie. Dis-leur, Fatou, dis-leur tout. Fatou tressaille. Sophie. La fille d'Antoine, croisée dans la foule de la manifestation, ses yeux pleins de colère contre son père. Fatou l'avait soignée, écoutée, sans jamais révéler qu'elle travaillait pour lui. Il ne sait pas, pense-t-elle, ses lèvres se crispant. Il ne sait pas que je connais sa honte. Cette pensée est un feu, brûlant, dangereux. Elle serre les perles autour de son cou, leur poids ancrant sa résolution. D'accord, dit-elle enfin, sa voix ferme. Je vais chanter et je vais parler. Awa tape dans ses mains, un rire éclatant. Voilà, c'est ma reine. Fatim ajuste une dernière mèche, murmure. Bamako est avec toi. Amadou plie la robe avec soin. Samedi, tu marches dans cette villa comme si elle t'appartenait, dit-il. Fatou retourne chez elle, la robe et les chaussures dans ses bras, le collier autour de son cou. Elle s'arrête devant sa fenêtre, regardant les lumières de Noailles, clignoter comme des étoiles brisées. Ils veulent me voir tomber, pense-t-elle, son souffle formant une buée sur la vitre. Mais je ne tomberai pas. Elle pense à Antoine, à son sourire cruel, à ces mots qui la réduisent à rien. Elle pense à Sophie, à cette vérité qu'elle garde comme une lame, et elle pense à sa voix, enfouie mais pas éteinte. Elle pose la robe sur le lit, les perles scintillant dans la pénombre. Samedi approche, Calanque d'eau l'attend, et elle sera prête, pas comme une ombre, mais comme une flamme. Le soleil couchant embrase la mer à Calanque, jetant des reflets dorés sur les vagues qui clapotent contre les falaises blanches. La villa, perchée comme un joyau, scintille sous des guirlandes de lumière suspendues entre des pins. Des Rolls-Royce et des Bentley bordent l'allée, leurs chauffeurs en livrée échangeant des murmures. À l'intérieur, le cliquetis des coupes de champagne et les rires feutrés des invités emplissent l'air, saturé d'odeurs de jasmin et de caviar. Fatou, debout à l'ombre du portail, sent son poupatsum marteler ses tempes. Ses deux mains, moites dans ses gants de satin noir, serrent un petit sac contenant son vieux lecteur MP3, comme un talisman. La robe rouge, taillée dans le wax malien, épouse sa silhouette, ses motifs dorés captant la lumière mourante. Le collier de perles pèse contre sa clavicule, un rappel brûlant de Noailles, de Bamako, d'elle-même. Elle ajuste les talons usés d'Awa, vacille un instant, puis redresse les épaules. Pas de recul, pense-t-elle, ses lèvres pincées. Pas ce soir. Elle avance, le claquement de ses talons résonnant sur le gravier. Le portier, un jeune homme au regard fuyant, tressaille en la voyant. « Madame » bredouille-t-il, cherchant son nom sur une liste. « Fatou Diallo » dit-elle, sa voix claire, presque tranchante. Il hoche la tête, mal à l'aise, et lui ouvre la grille. À l'intérieur, la foule est un tableau de richesse. Robe Iges de soie qui frôle quand le sol, smoking impeccable, diamants scintillant sous les lustres. Les invités, presque tous blancs, glissent entre les tables ornées de nappes blanches et de centres floraux extravagants. Fatou sent leurs regards se poser sur elle, comme des aiguilles. Une femme en robe verte murmure à son compagnon « C'est qui celle-là? Une actrice africaine ?» Un homme plus âgé, verre à la main, fronce les sourcils. « Elle est invitée ?» Fatou garde la tête haute, ses yeux sombres balayant la salle. Il ne s'avampe pas, pense-t-elle, un frisson de défi courant dans ses veines. Antoine se tient près d'une fontaine à champagne, Claire à son bras, éblouissante dans une robe blanche ornée de perles. Il rit, un son forcé, en discutant avec un homme bedonnant, un investisseur sans doute, puis ses yeux croisent ceux de Fatou. Son sourire s'efface, ses doigts se crispant sur sa coupe. Claire suit son regard et ses lèvres se pincent en une ligne fine. « Elle est venue » murmure-t-elle, sa voix acide. Antoine cligne des yeux,
comme s'il refusait de croire ce qu'il voit. « Mon Dieu !» marmonne-t-il, son visage rougissant. « Elle a vraiment… » Fatou avance, ses talons claquant sur le marbre, chaque pas un défi. La robe rouge ondoie comme une flamme, attirant les regards. Une serveuse, une jeune femme noire, lui lance un sourire discret, comme une complicité secrète. Fatou le lui rend, mais son cœur bat à tout rompre. Il pensait me voir en uniforme, tremblante, pense-t-elle, ses poings se serrant sous ses gants. Il se trompait. Claire s'approche, son sourire aussi tranchant qu'un rasoir. « Fatou, quelle surprise !» dit-elle, sa voix mielleuse dégoulinant de mépris. « Tu as trouvé quelque chose à te mettre, on dirait. » Ses yeux scrutent la robe, cherchant un défaut, mais n'en trouvent aucun. Fatou incline la tête, un sourire léger aux lèvres. « Oui, madame, » répond-elle, sa voix douce mais ferme. « J'ai pensé que l'occasion méritait un effort. » Claire tressaille, son sourire vacillant. Un ricanement s'élève d'un groupe proche, mais il s'éteint vite, remplacé par des chuchotements curieux. Antoine s'approche à son tour, son regard oscillant entre méfiance et incrédulité. « Fatou, » dit-il, sa voix tendue. « Je ne m'attendais pas… » Il s'arrête, cherchant ses mots. « Tu es très élégante. » Le compliment sonne faux, comme s'il le crachait à contre-cœur. Fatou hoche la tête, ses yeux plantés dans les siens. « Merci, monsieur, » dit-elle, laissant le silence s'étirer, lourd, oppressant. Elle sent la foule l'observer, leur murmure comme un courant sous la surface. « Ils attendent que je tombe, » pense-t-elle, son souffle s'accélérant. Mais je ne tomberai pas. Un musicien du quatuor à cordes, installé près de la terrasse, commence à jouer une mélodie douce, un air de Vivaldi. Fatou sent un frisson lui parcourir l'échine. La musique, c'est sa porte, son arme. Elle pense à Habanera, à sa voix qui pourrait fendre cet air saturé de richesse et de mépris. Mais la peur la rattrape, sournoise. Et si ma voix me trahit? Elle pense aux auditions à Marseille, au visage fermé des directeurs, trop exotiques, pas assez françaises. Ses doigts se crispent sur son sac, où le vieux MP3 repose comme un secret. Soudain, une voix familière perce la foule. « Fatou ?» Sophie, la fille d'Antoine, se tient à quelques de mètres, ses cheveux blonds en bataille, une robe bleu pâle flottant autour d'elle. Ses yeux s'écarquillent, pleins de surprise et de chaleur. « C'est toi ?» Fatou sent son cœur s'arrêter. Sophie, la manifestation, la cheville tordue, les confidences dans l'ombre du centre communautaire. Elle me reconnaît. Fatou incline la tête, un sourire discret. « Bonsoir, Sophie », murmure-t-elle, sa voix basse mais ferme. Antoine fronce les sourcils, jetant un regard entre sa fille et Fatou. « Vous vous connaissez ?» demande-t-il, sa voix teintée de suspicion. Sophie ouvre la bouche, mais Fatou la devance. « On s'est croisés », dit-elle, son ton neutre, ses yeux ne quittant pas ceux d'Antoine. « Il ne sait pas ?» pense-t-elle, un éclat de défi dans la poitrine. « Pas encore. » Claire s'interpose, son sourire crispé. « Eh bien, Fatou, profite de la soirée, mais ne t'éloigne pas trop, hein? Les serveurs pourraient avoir besoin d'aide. » Un rire léger s'élève de ses amis, mais il sonne creux. Fatou ne bronche pas, ses lèvres esquissant un sourire acéré. « Je suis ici en tant qu'invitée, madame, » dit-elle, chaque mot pesé, tranchant. Claire tressaille, ses joues rosissant. Fatou s'éloigne, ses talons claquant comme un défi. Elle sent les regards la suivre, mais ils ne sont plus moqueurs. Ils sont curieux, troublés, admiratifs. Elle s'arrête près de la terrasse, où la mer scintille sous la lune montante. Il voulait me briser, pense-t-elle, ses doigts effleurant les perles à son cou. Mais je suis ici, et je ne suis pas finie. La musique s'intensifie, et une idée germe, audacieuse, dangereuse. Habanera. Sa voix, leur scène. Elle sait ce qu'elle doit faire.
La brise marine glisse sur la terrasse de la villa Calanque, faisant danser les guirlandes lumineuses. Les invités, verres à la main, se pressent autour des tables, leur rire cristallin se mêlant au murmure des vagues. Fatou, immobile près de la balustrade, sent le poids des regards, comme des doigts invisibles sur sa peau. La robe rouge brûle contre elle, ses perles noires captant la lueur des lustres. Ses mains tremblent mais légèrement, serrées sur son sac, où le vieux MP3 repose comme une encre. C'est maintenant, pense-t-elle, son souffle court, sa gorge sèche comme le sable de Bamako. Ou jamais. Antoine, au centre de la foule, lève son verre, son sourire de façade éclatant sous les projecteurs. « Mes amis, commence-t-il, sa voix résonnant, ce soir, nous célébrons l'amour, mais aussi la diversité de notre belle équipe. » Il se tourne vers Fatou, son regard luisant d'une malice froide. Fatou, notre fidèle employé, est parmi nous. Un exemple de dévouement. Les mots dégoulinent comme de condescendance. Quelques rires étouffés s'élèvent. Des regards amusés glissent vers elle. Claire, à ses côtés, ajuste son diadème, un sourire pincé aux lèvres. « Venez, Fatou !» appelle Antoine, théâtral. « Dites un mot. » Fatou sent son cœur cogner, un tambour de guerre. Ils veulent un spectacle. Ses lèvres se crispent, mais ses yeux s'aiguisent. Elle avance, ses talons claquant sur le marbre, chaque pas un défi. La foule s'écarte légèrement, curieuse, moqueuse. Elle s'arrête près du quatuor à cordes, dont les archets s'immobilisent. « Pas un mot, » dit-elle, sa voix basse mais claire, coupant le silence. Une chanson. Les murmures s'arrêtent. Antoine cligne des yeux, déconcerté. « Une chanson ?» bredouille-t-il. Elle se tourne vers le chef d'orchestre, un homme grisonnant qui la fixe, intrigué. « Puis-je emprunter votre micro ?» demande-t-elle, son ton ferme, presque impérieux. Il hoche la tête, passe le micro. Fatou le prend, ses doigts gros glissant sur le métal froid. Habanera. Elle ferme les yeux un instant, invoquant Bamako, la chaleur, la foule, sa voix libre. Puis, elle les rouvre, son regard balayant la salle. Pour eux. Pour moi. Les premières notes de Habanera s'élèvent, jouées timidement par le quatuor après un signe de sa main. Sa voix jaillit, grave au début, comme un grondement souterrain. L'amour est un oiseau rebelle. Les mots vibrent, puissants, emplissant l'air salé. Sa gorge, rouillée par des années de silence, se libère. Chaque note est un cri, chaque phrase, une révolte. La foule se fige, vers suspendu, respiration retenue. Une femme en robe émeraude laisse tomber son éventail. Un homme en smoking murmure « Mon Dieu !» Fatou chante, ses yeux brûlants, son corps immobile mais vibrant. La robe rouge semble prendre feu sous les lumières, ses perles scintillant comme des étoiles. Elle atteint le refrain, sa voix s'élevant, claire, indomptable. Que nul ne peut apprivoiser. Les invités se regardent, stupéfaits. Sophie, dans un coin, écarquille les yeux, un sourire naissant. Antoine, figé, laisse tomber son verre, le cristal éclatant sur le sol. Claire tressaille, sa main crispée sur son collier. La dernière note s'éteint et le silence est assourdissant. Puis, un clap, lent, solitaire, suivi d'un autre. Bientôt, la salle explose en applaudissements, des invités se levant, certains criant « Bravo !» Fatou baisse le micro, son souffle court, ses joues de brûlantes. Je l'ai fait. Mais elle n'a pas fini. Elle lève une main, imposant le silence. Les applaudissements s'arrêtent, les regards fixés sur elle. « Merci », dit-elle, sa voix tremblante mais forte. « Mais je ne suis pas ici juste pour chanter. » Elle se tourne vers Antoine, dont le visage est des blêmes. « Vous m'avez invité pour rire, n'est-ce pas? Pour montrer à vos amis que je ne suis qu'une ombre. » Les mots coupent et en couplèrent, et des murmures choqués s'élèvent.
À Marseille, on m'a dit que ma voix n'était pas assez française, trop africaine, trop différente. Sa voix se brise, mais elle continue. On m'a poussé dans l'ombre, comme tant d'autres comme moi. Mais ce soir, je ne suis pas votre blague. Elle fait un pas vers Antoine, ses yeux plantés dans les siens. Et vous, monsieur Dubois, vous ne savez pas tout. Elle marque une pause, son souffle s'accélérant. L'an dernier, à la plaine, j'ai aidé une jeune femme blessée. Votre fille, Sophie. La foule hoquette. Sophie s'avance, ses joues rosient, hochant la tête. Elle m'a parlé de vous. Continue Fatou, sa voix basse, tranchante. De vos idées, de votre mépris. Antoine vacille, sa bouche s'ouvrant sans qu'aucun son n'en sorte. Claire murmure. C'est absurde. Mais sa voix tremble. Sophie s'approche, sa voix claire. C'est vrai, papa. Fatou était là pour moi. Et toi, tu l'as humilié. Les invités échangent dans des regards, certains choqués, d'autres mal à l'aise. Un homme, un producteur d'une 50aine d'années, se penche vers son voisin. Elle a du talent. Pourquoi personne ne la connaît? Fatou recule, son cœur battant à tout rompre. Ils m'ont entendu. Elle sent les perles contre sa peau, le wax de sa robe comme une armure. Elle pense à Bamako, à sa mère, à son père, à tout ce qu'elle a perdu. Mais ce soir, elle a repris quelque chose. Pas juste sa voix, mais sa place. Je ne suis pas votre jouet, dit-elle, sa voix résonnant dans la salle. Je suis Fatou Diallo, et je suis ici. Les applaudissements reprennent, plus forts, plus sincères. Sophie s'approche, lui serre la main, les yeux brillants. Antoine reste immobile, son visage un masque de honte. Claire s'éloigne, murmurant des excuses à ses amis. Fatou se tourne vers la mer, la lune scintillant sur l'horizon. Il voulait me briser, pense-t-elle, ses lèvres esquissant un sourire. Mais je suis plus forte qu'eux. La villa Calanque s'est figée, le silence après les paroles de Fatou aussi lourd que la brise salée qui s'élève de la mer. Les applaudissements s'éteignent, remplacés par des murmures tendus, des regards qui oscillent entre admiration et malaise. Fatou, debout au centre de la terrasse, sent son pouls marteler ses tempes, la robe rouge vibrant contre sa peau comme un cœur vivant. Les perles à son cou semblent mille-brûlées, un rappel de Noailles, de Bamako, de tout ce qu'elle porte en elle. Ses yeux, fixes sur Antoine, ne vacillent alors pas. Lui, immobile, a le visage blême, ses doigts crispés sur une chaise, comme s'il cherchait à s'ancrer dans un monde qui s'effondre. Sophie s'avance, ses joues rouges, ses yeux brillants de colère et de fierté. « Papa, dit-elle, sa voix tranchante, tu m'as toujours dit qu'il fallait respecter tout le monde. Mais toi, tu... » Elle s'arrête, sa gorge se nouant. « Tu as humilié Fatou, tu l'as traité comme... rien. » Les mots tombent hier comme des pierres, et la foule retient son souffle. Une femme en robe argentée murmure à son compagnon. C'est scandaleux. Un homme, costume impeccable, secoue la tête, mal à l'aise. Ils savent, pense Fatou, ses lèvres pincées. Ils savent qu'il a tort. Antoine ouvre la bouche, mais aucun son n'en sort. Claire s'approche, son diadème scintillant sous les lumières, mais son sourire est crispé, presque douloureux. « Sophie, ma chérie, commence-t-elle sa voix mielleuse, ce n'est pas le moment. » Sophie l'interrompt, un éclat dur dans les yeux. Non, c'est exactement le moment. Fatou mérite mieux. Elle se tourne vers Fatou, lui prend la main. « Merci, » murmure-t-elle, sa voix tremblante, « pour tout. » Fatou sent une chaleur lui monter aux joues, mais elle ne détourne pas le regard. Pas maintenant. Elle pense à Sophie, à cette nuit à la plaine, à ses confidences sur un père qui méprisait les immigrés, qui soutenait des politiques dures contre eux. Il ne sait pas que je sais, pense-t-elle, un frisson de pouvoir courant dans ses veines. Mais elle ne dit rien de plus, pas encore. Elle relâche la main de Sophie, incline la tête, un geste digne,
presque royale. Un homme s'approche, la cinquantaine, cheveux poivre et sel, lunettes rondes. Luc, un producteur musical, connu à Marseille pour ses spectacles au Vieux-Port. « Mademoiselle Diallo, dit-il, sa voix chaude, sincère. Votre voix, c'est un trésor. Pourquoi personne ne vous a entendu avant ?» Il secoue la tête, incrédule. « Venez au studio la semaine prochaine. On doit enregistrer ça. » Fatou cligne des yeux, son cœur s'accélérant. Un studio? Elle pense aux auditions ratées, aux portes fermées, aux « pas assez françaises » qui résonnent encore. « Merci », murmure-t-elle, sa voix basse mais ferme. « J'y réfléchirai. » Luc hoche la tête, glisse une carte de visite dans sa main. « Ne réfléchissez pas trop longtemps, » dit-il avec un sourire. « Marseille a besoin de vous. » Il s'éloigne, mais d'autres invités s'approchent, curieux, admiratifs. Une femme en robe de soie murmure « Vous êtes magnifique !» Un homme, un investisseur d'Antoine, m'y ajoute « Votre voix, c'est de l'opéra pur. » Fatou hoche la tête, ses lèvres esquissant un sourire, mais son esprit tourbillonne. « Il me voit donner », pense-t-elle, ses doigts effleurant les perles. Pour la première fois, il me voit. Antoine, toujours immobile, semble rapetisser sous les regards. Un de ses partenaires, un homme corpulent en smoking, s'approche, la voix basse mais tranchante. « Dubois, c'est comme ça que vous traitez vos employés ?» dit-il. « Pas étonnant que vos hôtels perdent des contrats. » Antoine tressaille, son visage rougissant. « Ce n'était pas... » commence-t-il, mais l'homme l'interrompt. « Épargnez-moi ça, vous êtes dépassé. » Il s'éloigne, laissant Antoine seul, ses épaules s'affaissant. Claire tire Antoine par le bras, murmurant furieusement « Fais quelque chose !» Il se redresse, force un sourire. « Mes amis, » dit-il, sa voix tremblante, « je tiens à m'excuser si quelqu'un s'est senti offensé. » Les mots sonnent creux, et les invités détournent les yeux, mal à l'aise. Fatou, immobile, sent une satisfaction amère. Pas assez, pense-t-elle. Mais c'est un début. Sophie s'approche à nouveau, ses yeux brillants. « Fatou, je veux t'aider, » dit-elle, sa voix basse. « Ce que tu fais, ce que tu es, ça compte. » Fatou hoche la tête, mais son esprit est ailleurs. Elle pense à Noailles, à Hawa, à Amadou, à la communauté qui l'a portée jusqu'ici. « Ce n'est pas juste pour moi, » pense-t-elle, « c'est pour nous tous. » Un serveur, une jeune femme noire, passe près d'elle, un plateau à la main. « T'as des thés incroyables, » murmure-t-elle, un sourire furtif. Fatou le lui rend, une chaleur dans la poitrine. « Il me voit d'ascend, » pense-t-elle à nouveau. Mais cette fois, c'est différent. Ce n'est pas juste la foule riche, c'est la serveuse, le portier, tous ceux qui, comme elle, ont été invisibles. Elle s'éloigne de la terrasse, ses talons claquant doucement. La mer scintille sous la lune, un miroir d'argent. Elle pense à Bamako, à sa mère disant « Ta voix est ton pouvoir ». Elle pense à son père, à son sourire dans l'ombre. Et elle pense à Antoine, à sa honte exposée, à sa façade qui s'effrite. « Il voulait me briser », murmure-t-elle intérieurement, ses doigts serrant les perles. « Mais je suis toujours là. » Elle retourne dans la foule, les regards suivant chacun de ses pas. Luc, le producteur, l'intercepte à nouveau. « Je suis sérieux, » dit-il. « Venez au studio, on peut faire quelque chose de grand. » Fatou hoche la tête, un sourire discret. « Peut-être, » dit-elle, sa voix douce mais ferme. Elle pense à Noailles, à une idée qui germe. Un lieu pour les voix comme la sienne, celle qu'on a forcée à moi au silence. Pas juste pour moi, pense-t-elle, pour tous ceux qu'ils ont oubliés. La soirée continue, mais Fatou sent un changement. Les mérirs ne sont plus moqueurs, les regards ne sont plus cruels. Elle est devenue autre chose. Pas une ombre, pas une blague, mais une présence. Et pourtant, une question persiste, comme une note discordante. Et après? Elle sait que ce n'est pas fini.
Pas encore. La lune, haute au-dessus de Calanque, jette une lueur argentée sur la mer, ses vagues murmurant comme un cœur oublié. Fatou se tient à l'écart, près d'un olivier noueux, ses doigts effleurant les perles noires à son cou. La robe rouge, encore chaude de la foule, semble pulser contre sa peau, comme si elle portait le battement de son propre cœur. Ses lèvres tremblent, un mélange de triomphe et de fatigue. Je l'ai fait, pense-t-elle, ses yeux fixant l'horizon. Mais la victoire a un goût amer, teinté du souvenir des années perdues, des auditions refusées, des mots d'Antoine, la petite Malienne, qui résonnent encore comme une lame dans sa chair. La foule s'agite derrière elle, les conversations reprenant, mais le ton a changé. Les dérires sont moins assurés, les regards plus prudents. Sophie s'approche, ses pas légers sur le gravier. « Fatou » murmure-t-elle, sa voix tremblante d'émotion. « Ce que tu as fait, c'était incroyable. » Ses yeux brillent, pleins d'une admiration presque enfantine. « Je suis désolé pour mon père, pour tout. » Fatou incline la tête, un sourire discret. « Ce n'est pas ta faute, » dit-elle doucement, mais ses doigts se crispent sur son sac. « Pas ta faute, mais la sienne. » Antoine, à quelques millimètres, parle à voix basse avec un groupe d'investisseurs, son visage crispé, ses gestes nerveux. Claire, près de lui, ajuste son diadème, son sourire figé comme une poupée de cire. Un homme en costume, celui qui a critiqué Antoine plus tôt, s'éloigne, secouant la tête. « C'est fini pour lui, » murmure-t-il à un autre. « Les temps changent. » Fatou entend, et une satisfaction froide lui serre la poitrine. Il voit dans sa honte, pense-t-elle. Mais ce n'est pas assez. Luc, le producteur, revient vers elle, sa carte de visite toujours dans la main de Fatou. « Je ne plaisantais pas, » dit-il son ton sérieux. « Votre voix, elle pourrait remplir des salles. Venez au studio, mardi. On commence doucement, un enregistrement test. » Il marque une pause, ses yeux cherchant les siens. « Vous méritez d'être entendu. » Fatou hoche la tête, sa gorge nouée. Entendu. Le mot résonne, un écho de Bamako, de sa mère disant « Ta voix est ton pouvoir. » « Mardi, » répète-t-elle, sa voix ferme, malgré le tremblement de ses mains. « Je viendrai. » Sophie, toujours à ses côtés, ajoute « Je veux t'aider, Fatou, pas juste ce soir. » Elle baisse les yeux, ses joues rosissant. « Je connais des gens, des organisateurs de festivals à Marseille. On peut faire quelque chose. » Fatou la fixe, surprise par sa ferveur. Elle est sincère, pense-t-elle, un pincement au cœur. Elle pense à Noailles, à Awa, à Amadou, à la communauté qui l'a portée jusqu'ici. « Ce n'est pas juste pour moi, » murmure-t-elle intérieurement. « C'est pour nous tous. » Elle s'éloigne de la foule, ses talons claquant sur le chemin menant à la sortie. Une serveuse, la même qui lui a souri plus tôt, l'intercepte. « Tu nous as tous rendus de fiers, » chuchote-t-elle, ses yeux brillants. Fatou lui serre la main, un geste bref mais chaud. « Nous, » pense-t-elle, « pas moi seule. » Elle sort, l'air frais de la nuit, la frappant comme une caresse. La vieille voiture d'Awa l'attend, garée à l'ombre. Elle monte, la robe rouge froissée contre le siège usé, et ferme les yeux. Je ne suis plus invisible. Quelques semaines sont soladeli. 5 semaines pour Pamplupom plus tard, Noailles pulse d'une énergie nouvelle. Fatou, dans une robe simple mais élégante, se tient sur une petite scène au centre communautaire. Des enfants maliens, des jeunes de la Pline, des voisins français s'entassent dans la salle, leurs visages illuminés par des lampes de fortune. Elle chante Habanera, sa voix plus forte, plus assurée. Chaque note un défi au silence qui l'a étouffé si longtemps. La foule applaudit, crie, rit. Awa, dans un coin, lève un poing triomphant. Amadou, près d'elle, murmure « C'est notre reine ». Fatou a fondé Voix d'Afrique en France, un petit groupe pour les artistes immigrés. Pas de grand bureau, juste une salle prêtée à Noailles,
des ateliers gratuits, des connexions avec des studios locaux. Sophie, fidèle à sa parole, a apporté des contacts, des flyers, une énergie inattendue. C'est un début, dit-elle à Fatou après un atelier, ses yeux brillants. On va changer les choses. Fatou hoche la tête, mais son esprit est ailleurs. Elle pense aux jeunes filles dans la salle, leurs voix hésitantes, leurs rêves fragiles. Ils ne les briseront pas, pense-t-elle. Pas comme ils ont essayé avec moi. Un courrier arrive, une lettre d'Antoine. « Chère Fatou », commence-t-elle, écrite d'une main soignée. Une excuse plus sincère que celle de Calanque, mais encore lourde de calcul. « J'ai réfléchi à mes erreurs », écrit-il. « J'espère que nous pouvons avancer. » Fatou lit, puis replie la lettre, un sourire amer aux lèvres. Trop tard, pense-t-elle. Elle n'a pas besoin de son pardon. Elle a le sien. Elle marche jusqu'à la fenêtre du centre, regardant les lumières de Noailles scintiller comme des étoiles brisées. Elle pense à son père, à son sourire dans l'ombre d'une scène à Bamako. Elle pense à sa mère, à ses mots. Personne ne peut te l'enlever. Sa voix, son pouvoir, son héritage. Elle les a repris, non pas pour les riches de Calanque, mais pour elle, pour Noailles, pour ceux qui viendront après. Elle retourne sur scène, prend le micro. « Merci d'être là », dit-elle, sa voix claire, résonnant dans la salle bondée. « Ce soir, on chante pour nous. » La foule rugit et Fatou sourit, un vrai sourire, le premier depuis des années. « Ils ne m'ont pas brisé », pense-t-elle, ses doigts effleurant les perles. « Et ils ne briseront jamais ceux qui suivent. » La dernière note de Fatou s'éteint dans la salle vibrante de Noailles, mais son écho résonne, comme un appel à ceux qui ont été réduits au silence. Son histoire, celle d'une femme qui a transformé l'humiliation en triomphe, l'ombre en lumière, n'est pas seulement la sienne, c'est celle de tous ceux qui luttent pour être vus, entendus, respectés. Merci d'avoir suivi le voyage de Fatou, d'avoir ressenti sa douleur, sa colère et sa rédemption. Que vous inspire-t-elle? Partagez vos pensées, vos propres combats, vos espoirs. C'était l'histoire née d'aucun début. À bientôt, pour d'autres voix, d'autres luttes, d'autres victoires.